Tapuwoe lom bak sot. Uroe kiamat. Watée Allah ka neupeusombong droeneuh, keumudian neubangkitkan banmandum manusia, lheueh neupeugét malaikat Ridwan, lheueh neupeugét malaikat Zabaniyah, neupeugah lé Allah, "Ya Ridwan, buka pintoe syurga, hiasi syurga seulagak-lagak jih." Neutanyong lé Ridwan, "Ya Allah, keu soe tapeutamong syurga nyan?" Neujaweueb lé Allah, "Keupada masyarakat Pulo Panyang mandum-mandum tamong dalam. Nyang tem ibadah, nyang tem taat, nyang tem peubuet peurintah Lôn." "Labbaik ya Allah," kheun malaikat Ridwan. "Siap." "Ya Zabaniyah." "Labbaik ya Allah." "Buka pintoe nuraka. Nyalakan apinya, beuleubeh membara lom." "Keu soe ya Allah tapeutamong u dalam?" "Keupada masyarakat Pulo Panyang cit lom. Nyang han tem sumbayang, nyang han tem taat, nyang kufur. Mudah-mudahan hana masyarakat geutanyoe nyang tamong lam nuraka." "Siap ya Allah." "Jibril, Mikail." "Na lôn ya Allah." "Carilah kuburnya Nabi Muhammad." Nyan ka safa mi. Hana lé nyoe, nyoe teutak-teutak lampu-lampu hana lé. Ka kosong mandum. Beudôh Jibril Mikail jak seutôt di mana kuburnya Nabi Muhammad, geuseutôt na meuteumeung tan. Dua droe malaikat nyoe sujud di hadapan Allah, "Ya Allah, mohon peutunjok, kubu Nabi hana kamoe teupat, ka na rata banmandum." Allah mengizinkan, mengiradahkan teuhah kubu saboh, teubiet Nabi geutanyoe daripada kubu. Watée teubiet Nabi daripada kubu, neupeusôk pakaian syurga lé malaikat Jibril. Neusampôh abée nyang na bak ulée, peue teubiet su Nabi Muhammad, "Ya Jibril, ayyul yaumi hadza ya Jibril?" Ini hari apa, Jibril? Peue uroe nyoe, Jibril? Watée Nabi bangkit pada kubur. Neujaweueb lé Jibril, "Haza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun, Muhammad." Ini hari di mana Allah menunaikan janji-janjinya, nyang gét bak teumpat gét, nyang brok bak teumpat brok. Nyoe uroe Muhammad, ini hari kiamat, hadhil kiamat, ini hari kiamat Muhammad. Tatkala Nabi Muhammad ka geuteupeue nyan uroe kiamat, peue neumeukheun lé Nabi, "Aina ummati, di mana engkau tinggalkan umatku?" Tiga kali terucap kalimat tersebut, tatkala lahirnya, tatkala wafatnya, tatkala bangkitnya daripada kubur, Nabi geutanyong umat. Meudeh jeuet geutanyong, "Aina Khadijah binti Khuwailid, di mana engkau tinggalkan istri pertamaku Khadijah binti Khuwailid, Jibril? Yang sangat cinta keu lôn, sangat cinta keu risalah lôn, sangat cinta kepada Allah, rela dia korbankan harta dan jiwa raganya keu lôn." Mi yang berbahagia, kota Mekah, hampir setengah kota Mekah adalah harta Khadijah. Watée gobnyan kaya watée nyan, cukup le harta ureuëng-ureuëng nyang peureulée modal bak Khadijah geujak. Geujak lakée mutang péng. Péng nyang hana bayeue bahasa geutanyoe geuikhlaskan lé Khadijah, cukup sosial Khadijah, istri Nabi. Ubena harta geulimpahkan keu Rasulullah demi tegaknya agama Islam. Meu'ah cakap umi, lagak droeneuh sôk jilbab malam nyoe gara-gara perjuangan, lagak pakaian, lagak meuneungui, pakaian teulagak, meuneungui teulagak, kendaraan teumewah, rumoh teumantap, nyan juga termasuk pengorbanan Khadijah. Bahkan pernah berpesan Khadijah, "Ya Rasulullah," geumo bak saboh watée, musôk-musôk geuklik. Geutegur lé Nabi, "Ya Khadijah, pakon tamoe? Pakon tarô ie mata?" Geujaweueb lé Khadijah, "Ya Rasulullah, hana lé harta lôn, ka abéh harta." "Man pakon weueh teuh? Peue meunyeusal teuh harta hana lé?" "Kon, ya Rasulullah, apabila droen membutuhkan modal untuk bloe senjata umpamanya apa kan, perang atau sebagainya, hana peue lôn jok lé keu droeneuh. Nyang na tuboh nyoe. Andai kata tuboh nyoe mantong jeuet neupaké, apabila lôn maté singoh tuboh nyoe jeuet neupaké keu tutu. Bak neuseubrang jalan kadang han jeuet neulingkeue, neupeuduek alah tuboh nyoe, neupeukreueh nyoe basa geutanyoe, neupeuduek lôn keu tutu." Watée wafeuet Khadijah mi lam lumueng Nabi Muhammad, neutreun malaikat Jibril. Dalam kitab Zahirul Basim halaman 22. Treun malaikat Jibril mi neumé pakaian syurga. Neujok bak Nabi Muhammad, "Muhammad, inilah pakaian syurga nyang Allah bloe tuboh Khadijah, harta Khadijah." Lam saboh ayat Allah pernah neukheun, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah geubloe daripada ureuëng mukmin, teumasok Khadijah, geubloe tuboh Khadijah. Wa amwalahum, geubloe harta Khadijah, bi anna lahumul jannah, geugantoe ngon syeuruga. Maka jih beuna Khadijah, Khadijah di sinoe lagée Khadijah Nabi Muhammad. Tapi hana geutanyong gobnyan. Hana geutanyong mi. Nyang geutanyong teutap umat ho masyarakat Pulo Manyang nyoe. Pulo Panyang peue Pulo Manyang? Ha, Pulo Panyang nyoe atau Pulo Paneuk lah. Atau pulo-pulo nyang laén. Nyang geutanyong, "Ho umat lôn?" Bak uroe kiamat mantong geutanyong, geujok lé Jibril, "Muhammad, masalah umat gata hana lôn tupat. Tugas lôn bak Allah Taala geujok geuyue peubangkét gata, geuyue cok gata peutamong lam syeuruga." Watée Nabi geutanyoe ka geutamong lam syeuruga mi, sidroe geuh, gohlom na manusia laén. Ata bunoe, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhula anta." Muhammad, gata ilée tamong syeuruga, barô tamong umat nabi, nabi laén. Geutamong Nabi lam syeuruga geuh sidroe, budiadari sagai nyang na, ditemani oleh malaikat Jibril dan malaikat yang lainnya. Sidroe Nabi lam syeuruga. Man sidroe mi meunurot nyan, umat hana, sahabat gohlom tamong, barô tamong nabi-nabi laén. Nabi geulakée idin bak Allah, "Ya Allah, lôn sidroe lam syeuruga, umat lôn gohlom na, hanlom deuh pat, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Umat gata gohlom bangkét daripada kubur, barô gata bangkét dan bandum nabi. Umat nabi laén pun hana, umat gata pih gohlom." Neulakée lé Rasulullah, "Ya Allah, lôn lakée idin teubiet saleuem nyang seutôt umat lôn." Nyang ci neukalon Nabi geutanyoe. Ka geuduek lam teumpat nyang paleng lagak, ka geuduek bak teumpat nyang paleng indah, ka geuduek bak teumpat nyang paleng mewah lam syeuruga Allah, geulakée teubiet jak seutôt umat. Nyoe keuh tipe peumimpin-peumimpin nyang göt. Andai kata na sifeuet nyan bak peumimpin Aceh geutanyoe, nyoe cukup mantap teungku. Nyang ka geuduek bak kantô dewan, peue keu DPD, DPRA, DPRI, gubernur, bupati. Nyan ureuëng nyoe kon teumpat mangat-mangat duek nyan. Watée geuéh malam lam AC, teupet mata, geupet na, teupet han. Até geugoyang, "Ya Allah, Tuhanku, ilôn kuduek bak rumoh anggota dewan di Ulée Karéng." Awaknyan di Ulée Karéng éh mandum. Ilôn ka lheueh kuéh dua malam na, cukup mangat na patéh-patéh ni. Beutingat, "Ya Allah, Tuhanku, iroe kuéh bak rumoh geudong mangat, AC na, hana payah bayeue péng lampu pih. Minyeuk-minyeuk moto iboh lewat nyoe." Ék teungeut kuéh malam nyoe paki rakyat masyarakat lôn di Pulo Panyang nyan, ék teungeut ngon ujeuen. Uroe nyan na trok beurita ikirém bak WA bahwa na rumoh tireh nyan. Malam nyoe ujeuen kobra inoe Banda Aceh. Ideh ék na ujeuen, ék teungeut geuéh malam. Kadang teungoh geutiek geutheun ié ujeuen, teng keunoe, teng keudeh musoh ié ujeuen. Meunyoe tingat geuh lagée nyan, nyan ka na akhlak nyang mulia. Tapi ladôm han tingat geuh. Nyang keujeuet kadang-kadang mulia langai watée musém blang. Mulia empang bak taboh padé, mulia rakyat watée lam seuh prang, lheueh nyan lagée glang bak mata kawé, peubloe nyang na di teungku rakyat, geujak tueng intat som dalam awé, óh ban ka damé tan lé teuingat. Laloe ngon pangkat moto CRV, laloe ngon putroe silop meujungkat. Keu teungku rakyat hana soe pike, geuéh lam geudong até geuh mangat, di rumoh rakyat meubintéh tan lé, seun-seun bacut. Andai kata na tanyan bak peumimpin-peumimpin geutanyoe, walaupun hana mandum, sidroe dua kadang na, sungguh rakyat geutanyoe cukup makmu. Nyoe dua teuk nyoe ka masa-masa pemilihan lom. Nyoe kon kampanye. Ilôn hana roh lam politik dan meusaboh partai hana roh nan lôn. Nami na seutôt meusaboh nan hana beuh hareuem kée hana kée nan. Hana roh lôn, beureuséh that-that roh mantong. Cuman meunoe takaji taingat, bék mulang bak sot-sot. Tapét mata, takab gigoe, taseumbayang istikharah, talakée peutunyok bak Allah, talakée beulahé peumimpin malikul adil. Malek-malek nyang tem peutheun agama Allah, malek-malek nyang tem peutheun syariat Rasulullah, malek-malek nyang tem peutheun aneuëk yatim, nyang tem santuni fakir miskin. Beuék geuprogram ureuëng-ureuëng seumeubeuet nyoe beumakmu udeb geuh. Di donya beugeupeudeuh lé Allah lewat jalan jaroe geuhnyan, di akhirat cit alhamdulillah that-that. Aneuëk-aneuëk yatim, bék meuri jih yatim lam gampông, jih yah kandong hana lé, tapi beuna ayah laén seulaén gob, seulaén ayah droe, boh peumimpin, boh geuatô lam gampông. Bagaimana aneuëk-aneuëk laén nyang na ayah iteumé sôk bajée barô, kiban cara aneuëk yatim beuiteumé sôk bajée nyang saban walau seulaén warna. Bék na aneuëk yatim lam gampông, status jih di aneuëk yatim, tapi beumeurasai bahwa na ayah laén walau kon ayah kandong. Nyan jeuet taterapkan tanyoe lam gampông. Tanyoe nyang na keuleubehan bacut, lheueh tabloe bajée keu aneuëk droe teuh, taseutôt aneuëk-aneuëk yatim, walaupun kon mandum. Bila peureulée nyan dari peurangkat desa, program geuchik geupeugét. Di geuchik geupeuék bak keucamatan, keucamatan ék bupati, bupati ék keudeh u gubunur, gubunur ék keudeh u Prabowo, nyang keudeh meutheun meucut. Nyang ibi, nyang ibi, nyang han ibi, ka keuh han ibi keudeh. Nyoe keuh nyang taharab, bumoe nanggroe Aceh nyoe bumoe jroh. Nanggroe Aceh nyoe nanggroe pusaka. Nanggroe Aceh nyoe nanggroe aulia. Uroe nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Lôn tinggai Batubara. Mayoritas ureuëng Batak, mayoritas orang Melayu, mayoritas orang Cina, mayoritas ureuëng Jawa. Hana saban agama ideh ngon agama inoe, itanyoe na beuet sigoe minggu trok lhée-lhée goe, ideh rab hana. Tapi óh watée na lôn ideh leubeh kureueng ka 10 buleuen, lôn kalon na perbedaan nyang kadang luar biasa na di sideh. Lôn kalon ideh, nyang gohlom lôn wék ban saboh donya, na mantong tajak nyang kon syariat Islam di sinan. Salat lima waktu, limong boh watée seumbahyang berjamaah, peunoh-peunoh masjid. Nyoe pat cahya pun neuraka lôn peugah haba. Sigoe-goe tahun lôn kalon. Kon seumbahyang Maghrib, teungku, seumbahyang Luho. Paleng dit meunyoe masjid ubit, nyang lagée-lagée masjid droeneuh, nyan na nam boh saf peunoh ideh. Seumbahyang Luho kan, seumbahyang berjamaah. Seumbahyang Jumat ideh, sigohlom ibeuet, mitanyoe sigohlom azan ka na beuet lé puta beuet. Nyan sigohlom ibeuet i masjid ka na ureuëng lam masjid. Peue boh saf ka peunoh geuduek. Ibeuet bak masjid, ka peunoh masjid. Azan pertama ka ulak masjid. Itanyoe azan keudua na gohlom trok. Na nyang ikamah mantong teungoh geumanoe i rumoh. Keu peurumoh hana jak Jumat, sang asai lé pakon ka ikamat hari. Meulo ho mantong hana geuteumé jak u masjid. Nyan ureuëng geutanyoe, keuturonan raja. Jih gob. Pakon lôn peugah meunoe, tapeugah studi bandeng nanggroe syariat Islam nyang kon nanggroe syariat Islam. Pakon bak geutanyoe hana meunan, pakon bak gob nyang nanggroe hana udeb that syariat Islam, lagée nyan udeb ideh. Seumbahyang biasa, seumbahyang wajéb biasa. Sigohlom azan, nyang ka lheueh itôh udhu. Lheueh azan, nyan ureuëng ka teudong lam masjid seumbahyang qabliyah. Lheueh seumbahyang qabliyah meudoá. Watée meuseulaweuet, nyoe-nyoe nyang lôn kalon. Watée meuseulaweuet hana beudôh ureuëng teubiet dari masjid u luwa sigohlom seulaweuet abéh. Nyoe peukateuen gob. Kon bansa Aceh teungku, bansa Jawa, bansa Melayu, bansa Batak, mualaf, tamong Islam. Pakon ata nyan udeb, pakon sunnah Nabi udeb bak gob, seudangkan nyan kon nanggroe meusyariat Islam. Pakon geutanyoe uroe nyoe hana ata nyang tapeuudeb? Igob itamong masjid awai tamong teulat iteubiet. Itanyoe teulat tatamong awai tateubiet. Nyoe inoe nyang payah tapeugah studi banding, nyoe bék ilée tapeugah nanggroe-nanggroe gob. Bék tapeugah propinsi-propinsi nyang gohlom teungieng. Maka ata nyoe kheueh nyang peureulée geuterapkan di setiap kabupaten, di setiap propinsi, di setiap kecamatan, di setiap gampông. Taseumiké kiban cara umat bék lé lalée, bék lé laloe. Peulom laloe deungon media nyang kon-kon nyan kalon media pui keu media TikTok nyan. Dubna ka bakhe teungku ureuëng meupaké bak TikTok bahasa ya mal, han kutoh peugah di ureuëng inong ka geumeukat ubat-ubat, ubat paé keunan meukeue awak nyoe. Han tajeuet meupeugah, tapi cukôp malée teuh bahasa, "Ya Allah, ya Tuhanku," hana malée. Nyang hireuen lôn lakoe rumoh ho geujak. Kalimat-kalimat nyang diutarakan oleh ureuëng-ureuëng meunan kalimat nyang rhot maruah ureuëng inong. Hana gét tutoe bahasa meunan, di lakoe cuma diam seribu bahasa. Takot geucab dayus lé Allah. Han geutem peureumeun keu keuluwarga, geubiarkan dalam keuadaan nyang hana jroh. Memang maksiet meudeh hana geupeubuet, tapi ada maruah nyang wajib dijaga oleh perempuan. Nabi ka geuangkat maruah ureuëng inong nyoe tiang nanggroe. Gét ureuëng inong gét nanggroe, brok ureuëng inong brok nanggroe. Mari saban sari, tapét mata, taseumbahyang istikharah, tameudoá bak Allah, "Ya Tuhanku, ukeue nyoe neubi Allah peumimpin kamoe nyang adil, nyang geuturi fakir miskin." Maka jih cara peumimpin, cara seutôt peumimpin na padub-padub boh tipe deungoe. Nyang peurtama, meunyoe reuncana taneuk piléh peumimpin, kalon ilée peumimpin nyan itu'oh udeb masyarakat. Masyarakat le cara aktivitas cari makan. Na aktivitas ureuëng meulaôt. Ci neukalon peumimpin nyan na pernah geutreun u laôt? Na masyarakat meuglé. Ci neukalon peumimpin nyan geutu'oh cara meukubon? Na peue na masyarakat i gobnyan geumé becak, RBT, meukat nyoe, meukat jéh, ci neukalon calon peumimpin. Na gobnyan lagée nyan, walaupun hana geutreun, tapi faham tata cara keureuja masyarakat. Meunyoe peumimpin hana tuoh udeb masyarakat, kiban teuneuk mé harapan geutanyoe bak gobnyan, i kamoe peureulée nyoe, peureulée jih, gobnyan hana geuturi ata nyan. Contoh ka lheueh geupeugah bak Rasulullah bak seumbahyang limong boh watée. Contoh cari peumimpin, ka lheueh na bak seumbahyang limong boh watée. Jadilah imam yang faham makmum di belakang. Bahkan keunan istilah meunoe. Umpama lam gampông nyan na dua droe ureuëng. Teuweuek nyang dong keu imum nyoe kon nyang leubeh tuha, nyang leubeh malém geuyue peudong keu imum. Teungku, lam gampông nyan na dua droe ureuëng malém, bandua geumalém. Toh tapeudong keu imum? Tapeudong keu imum meunyoe dua geumalém, tapeudong nyang leubeh paséh baca Quran, nyang leubeh beutôi baca Quran, nyan peudong keu imum. Teungku, bandua Quran, bandua geulagak. Neumita nyang lagak su geudong keu imum, bandua geulagak su. Berarti na pilihan laén? Na, neumita imum nyang leubeh paham gobnyan dong keu imum deungon makmum likot. Lam seumbahyang ka lheueh geuatô, imum harus mengetahui bagaimana makmum di belakang. Maka sunat óh lheueh ikamah imum geupaleng u likot. Sambilan geukheun na beuteupat, ya kan? Beuteupat, beurapat sambilan geukheun nyan. Nyan meunyoe imum ureuëng Aceh. Meunyoe imum Inggréh, meunoe geukheun, meeting wa rebonding, rahimakumullah. Hai makna meeting rapat, makna rebonding beuteupat, maka ka cocok. Ya, meunan. Alèh nyan geukalon imum likot. Makanya peue makna kalon makmum likot? Geukalon soe-soe likot. Peue aneuk muda mandum, peue ureuëng tuha mandum, peue na aneuk miet, oh, meujampu-jampu. Ha, maka inan kheueh geuseutèl gobnyan jeuet keu imum. Meunyoe ban geukalon ureuëng-ureuëng tuha nyang kira-kira hana treb lé geumeunafa, nyan bèk panyang that tamè ayat, hai geurukuk. Meunyoe barisan nyang peureté aneuk muda, nyan baca ayat surat Yasin ju ayat pertama, rakaat pertama, hana jeuet meudaleh. Nyoe kheueh makna menjadi pemimpin lam sembahyang, geutu'oh keuadaan makmum, nyan kheueh nyan neupiléh keu pemimpin Aceh. Teungku, bak takeuliek-keuliek sang hana pilihan. Kiban cara, nyan pulang pike keu ureuëng tanyoe maséng-maséng. Geuatô banmandum lé geutanyoe lé agama untuk mencari pemimpin yang benar-benar menjadi pemimpin untuk bangsanya. Jika kita salah memilih memimpin, pulom kadang-kadang na kesalahan, bahkan tadukung kesalahan itu, kita juga termasuk bagian daripada mendukung kesalahan dan kejahatan. Naudzubillah min dzalik. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Woe lom bak saat uroe kiamat. Kiamat ka habéh nyoe. Deungoe mantong. Watée ka Nabi Muhammad geuteubiet keunoe lom bak teumpat sot bak geubeudôh bunoe daripada kubu lam blang padang mahsyar, itulah awal dibangkitnya manusia banmandum, dari sejak Nabi Adam manusia biasa sampai akhir kiamat. Teumasok geutanyoe bangkit bak watée nyan. Teuduek-duek ateueh kubu maséng beumaséng, na nyang sôk pakaian, na nyang hana. Na nyang pakaian biasa, na nyang lagak. Na nyang jak tapak, na nyang meu-eu-meu-eu, na nyang meuseuk-meuseuk, na nyang ék kendaraan. Kiamat nyang ukeue troh nyan saban lagée keuadaan geutanyoe teubiet uroe raya Idul Fitri atawa uroe raya Idul Adha. Bayangan uroe kiamat saban lagée geutanyoe tateubiet dari rumoh tajak seumayang uroe raya. Maka jih sunat seumayang uroe raya nyoe di lapangan, supaya tergambar bentuk hari kiamat. Tateubiet dari rumoh maséng-maséng, na nyang lagak mukena, na nyang putéh, na nyang ijo, na nyang itam, na nyang mukena ka 10 thon ka u likot hana ngon tabloe. Na ureuëng geujak ngon tapak, na nyang geuwéng tangieng, na nyang geuék honda, na nyang geujak ngon moto. Begitulah lebih kurang gambaran hari kiamat bangkit daripada kubur. Jak lam blang padang mahsyar. Na nyang na pakaian lagak, na nyang biasa, na nyang hana sama sekali. Na nyang kureueng amalan, ka keuh tulôn, lagée lahé teujameun, nyang keu lagée nyan bangkét uroe kiamat. Nyan hana meukheun-kheun, hana meuéjék-éjék, hana peugah, "Eh, ma, lato-lato kah hana paih," hana kheun watée nyan. Lato-lato mandum deuh tanyoe maséng-maséng nyan, hana kheun. Peutimang droe maséng-maséng. Tugaih geutanyoe peue watée nyan? Dihisab. Seutôt Nabi geutanyoe, bak taseutôt-seutôt ka meurumpok ureuëng ubé raya. "Assalamu'alaika ya Abal Basyar." Soe nyan? Nabi Adam. 60 hasta panyang watée. Meuteungoh watée tuga. "Assalamualaikum, Nabi Adam." "Waalaikumsalam." "Soe gata?" "Kamoe cucoe droeneuh." "Awak pane?" "Pulo Panyang." "Peubuet keunoe?" "Neubi syafaat keu kamoe. Cukôp brat tarék uroe droeneuh raya, lôn meusadeue bacut bak droe bèk brat tarék uroe. Peue geukheun lé Nabi Adam? Kon han geubantu, kon han geutulông, hana hak geubi bantu singoh uroe kiamat. Alah hai cucok meutuwah. Bék kajak bak nèk tu keunyoe, han sanggôp lôn bi syafaat keu gata. Di lôn nah ngon Allah Taala ka geutham, han lôn bi pajoh khuldi, lôn pajoh cit. Nyan pih ka geurayu-rayu lé nèk inong gata, ka lôn pajoh, ka teubiet kamoe. Nyan boh khuldi mantong sigoe lôn pajoh ata geupeuhareuem lé Allah sampoe neuhak mantong malée lôn. I gata hai aneuk cucok lôn, tiep-tiep uroe ka pajoh péng koperasi. Pat-pat na péng riba ka uet saja, pat-pat meuteumé boh mamplam göt lam lampôh asai ka keureuléng wie uneuen hana ureuëng ka tumok laju. Ka ilakée bak lôn hase, keudeh-keudeh kajak, keudeh kajak, ipat na Nabi Musa alaihissalam, nyang keunan kajak. "Ya Musa kalamullah, labbaik, soe gata?" "Masyarakat Pulo Panyang." "Umat Muhammad nyoe?" "Nyoe." "Peubuet keunoe bak lôn, neubi syafaat. Kamoe hai meuteulé lam tarék uroe." Nyan gohlom meurumpok Nabi geutanyoe, mantong seutôt-seutôt Nabi. Meurumpok Nabi nyoe, meurumpok Nabi. Nabi Musa pun hase geubantu, hase. Kheun Nabi Musa, "Kajak keudeh bak Nabi Nuh. Nabi Nuh na bahtera geuh, na jalô, na kapai, keunan talakée ék." "Ya Nuh, labbaik." "Ureuëng pané?" "Mantong gampông that Pulo Panyang." "Umat Muhammad nyoe?" "Nyoe." "Peubuet bak lôn, neubi syafaat keu kamoe, neupeuék kamoe lam bahtera droen, han ék lé meujak gaki ka seu-uem. Seu-uem that-that tapak gaki kamoe." Geujaweueb lé Nabi Nuh, "Kon han lôn bantu, hai umat Muhammad, han jeuet lôn bi, hana hak ateueh lôn uroe nyoe. Ilôn lheueh kupeugöt bot na peurumoh ngon aneuk si Kanaan keudeh u ateueh bukét di ék, hai ék sajan lôn, kulom gata meukuturi tan keudeh kajak u laén." Geuusét teuh, han jeuet geubantu. Ipat na Nabi Isa alaihissalam, rasul ke-24. Nyang keunan jak. Jak Nabi Isa, "Ya Isa Ruhullah, labbaik, neubi syafaat keu kamoe." Geukheun Nabi Isa, "Ka drih gata, keupeue tajak bak lôn? Ilôn udeb sibatang kara, ayah ku hana, peurumoh ku tan, aneuk ku leubeh lom han. Awak nyoe ka ipeutuhankan lôn," kheun Nabi Isa. "Bék bak lôn, ilôn mantong na tugaih ku ipat, awak-awak kafé nyang ka iteumbah lôn sibagai Tuhan, ipat tugaih lôn. Hase keu gata." Banmandum nabi menolak untuk memberikan syafaat, bukan tak mau, tapi tak bisa dan tak berhak dan tak diberikan haknya oleh Allah. Tok Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berhak memberikan syafaat, bahkan bisa diberikan syafaat Nabi Muhammad untuk umat-umat Nabi yang lain. Jeuet geubi lé Nabi meunyoe hak Nabi. Nyang keuinan, Nabi neudong bak teumpat nyang paleng tinggi, nyang illiyin nyang paleng tinggi geuhôi di geutanyoe. Watée geuhôi geutanyoe hai mi hana mandum tateumé jak bak Nabi, nyoe peureulée neusimak teungku. Geutanyoe na tanda watée geuhôi, salah saboh jih tanda jih adalah ada bekasan wuduknya di muka. Putéh muka kana cahya ié wuduk, seuréng tawuduk, na taseumbahyang. Nyang putéh-putéh muka neuhôi lé Nabi, kana na tanda wuduk, maka salah saboh untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad pada hari kiamat seumbahyang. Bék tinggai-tinggai seumbahyang limong watée. Cukup rayeuk desya takeubah seumbahyang. Mah cakap bagi ureuëng agam nyang tinggai seumbahyang, pasék neuh, han sah neupeunikah aneuk dara neuh. Neutaubat. Lheueh neutaubat, na nyang peundapat geubi watée meusigoe minggu, geukalon lé saksi, na taubat peue hana. Na nyang peundapat aseue nama ka geutaubat seucara lahé lewat kadhi atau lewat wali hakim atau KUA nyang na teumpat, seucara lahé ka sah uroe nyan geupeunikah. Ka lheueh taubat, walaupun lheueh nyan teuk tinggai seumbahyang, urusan pribadi, na peundapat nyang meunan. Aneuk-aneuk muda lakée meuáh nyang galak meu'en bola. Di jih aneuk agam, na aneuk dara sidroe. Yah nyang hana lé, wali laén hana lé, yah wa hana, cék hana lé, sapeue hana lé, tinggai jih sibatang kara, dua ngadôi. Teungoh meu'en-meu'en bola, meu'en bola teuntée deuh teuôt. Teuôt nyan meurupakan satu aurat bagi laki-laki, karena nyang wajéb tatôt antara pusat ngon teuôt. Teuôt nyoe beututôp, pusat nyoe beututôp. Sedangkan ureuëng peudeuh teuôt huköm jih desya, peudeuh aurat, pasék. Jih teungoh masa meu'en bola, aneuk adék jih dua teuk meunikah. Lheueh meu'en bola singoh peunikah, han sah peunikah, pasék, pakon, han sah dong keu wali. Taubat lé karena Allah. Ipeunikah teuk adoe dalam keadaan han sah nikah, maka jadilah hukumnya zina. Ka meudesya, meusambong-sambong teuk zina. Naudzubillahi min dzalik. Seumbahyang bék keubah-keubah. Na saboh riwayat meunoe mi, neusimak beupah. Bak masa Abu Bakar As-Siddiq, eunteuk taseutôt peue beutôi peue kon. Meuninggai salah sidroe aneuk muda. Geuseumanoe, geupeukafan, geuseumbahyang. Watée geuneuk grak aneuk muda nyan geuneuk mé bak kubu, mi teungku nyang berbahagia, yataharrak, meugrak-grak lam ija kafan jeunazah nyan. Neubuka jeunazah nyan ija kafan lé sahabat bak watée nyan, maka geuteumeung saboh uleue itam ka jipalét-palét tuboh jeunazah, teungoh jipiep darah, teungoh jikab tuleueng, teungoh jimamoh asoe. Geuneuk cok kayée, geuneuk poh uleue nyan. Imeusu lé uleue, imeusu lé uleue, ikheun lé uleue, "Pakon neujak poh lôn droeneuh? Peue salah lôn? Lôn geupeurintahkan lé Allah, geukirém lôn untuk azeueb jeunazah nyoe. Jeunazah nyoe hana seumayang. Geuyue piep darah jih babeh, geuyue pajoh asoe jih beutinggai tuleueng. Lôn Allah nyang yue, lôn hana salah, keupeue neujak poh lôn?" kheun uleue. Geutanyong lé ureuëng, geutanyong. Nyoe basa tanyoe, "Hai uleue, peue salah teuma jih?" Ijaweueb lé uleue, "Salasatun khataya, lhée boh desya jih. Nyang peurtama, deuh ideungoe suara azan, tapi han item jak seumayang. Rumoh i sampéng meuseujid, tapi meulasah hana iteupat. Pajan iteupat meuseujid, angkeu uroe Jumat ngon uroe raya. I rumoh kadang han iseumayang, pulang meuseujid han troh teuka, jih hana iseumayang. Allah geuyue azeueb ureuëng hana seumayang lagée nyoe. Nyang keudua, azeueb nyang geubi keu jih bahwa jih han item boh jakeuet. Watée troh masa boh jakeuet padé, ka troh teungku imum geulakée, 'Hai toh jakeuet padé?' Ijaweueb lé jih, 'Hai peue pasai jakeuet bak lôn? Tanoh-tanoh blang droe kui lôn, modal-modal droe kui lôn, kupupuk kuboh keu droe, kujaga keu droe, peue pasai watée ka jeuet keu padé ka na hak fakir miskin, ka hak nyoe, ka hak jéh? Han kubi.' Nyoe buet jih. Ipeulara binatang, ipeulara kaméng, ipeulara kiban, ipeulara leumo, ka trok masa boh jakeuet, han ijok, alasan atra droe teumpu, hana hak ibi keu ureuëng laén. Nyoe azeueb geujok lé Allah keu jih, geuyue mamoh tuleueng jih lé Allah. Nyang keulhée azeueb aneuk muda nyoe adalah dia tidak mau mendengarkan nasihat-nasihat orang-orang alim. Han item neudeungoe nasihat-nasihat nyang gét, dipeukabeh, dipeuhina. Meunyoe surah bahasa geutanyoe ureuëng hina ulama. Ureuëng caci maki ulama, peue nyang peugah ulama hana beutôi, pane nyan rekayasa. Cit neukalon uroe nyoe bak media, dumpeue seuet keu ulama. Ulama le nyang ka neukeubah donya nyoe ka neuwoe bak Allah. Meninggalnya ulama musibah bagi agama, muphom jih cre-bre umat, mupake, cit neukalon nyoe peukon. Seumaken le gadôh ulama, seumaken mupake masyarakat, pakon hana lé panutan teumpat peugangan. Meuninggai ureuëng kaya musibah keu ureuëng gasien. Ban meuninggai ureuëng kaya, harta nyang geuharab beureukat, na soe bi watée beungoh uroe raya, na soe jok watée seupôt, na soe peutaba watée beungoh. Ka meuninggai ureuëng nyan, harta ka iweuek lé harta waréh, ka icok beuet sapo, hana lé soe bi, musibah keu gobnyan. Meuninggai raja musibah bagi rakyat. Raja-raja peumimpin nyang adé meuninggai, jeuet keu musibah bagi rakyat, hana pat lé meungadu meucari keuadilan dalam keuhidupan. Maka ureuëng tinggai seumbahyang nyoe sangat-sangat geuazeueb lé Allah, mulai di donya geutanyoe binasa sampai uroe akhirat. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Maka watée geuhôi lé Nabi uroe kiamat, nyang na beukasan iwudu, jak barisan tanyoe nyang na iwudu. Tapi bagaimana andai kata geutanyoe masa udeb ibadat hana, seumbahyang han, puasa tan, ngon akai teucukôp brôk, ngon waréh lingka teuhamé takalon, mupake lam rumoh tangga, di peurumoh binoe hana gét. Maka di lam rumoh tangga nyoe geuyue kalon akhlak Nabi Muhammad mi, akhlak Nabi ngon peurumoh cukôp luar biasa. Sering juga gurée-gurée nyoe geusampaikan saboh malam Nabi teulat geuwoe, nyang deungoe lom seujarah, tapuwoe lom bak seujarah. Nabi teulat geuwoe u rumoh, kon teulat biasa, karena Nabi sering di masjid. Aisyah watée geukalon Nabi hana di rumoh, teutap u masjid geuseutôt na Nabi. Malam nyan teulat geuwoe, geubeuet saleuem lé Nabi. Sira geutok-geutok pintoe. "Assalamualaikum ya Humairah." Sigoe geujaweueb, geubeuet saleuem hana ureuëng jaweueb. Geubeuet lom, "Assalamualaikum," hana jaweueb. "Assalamualaikum," hana jaweueb. Pakon hana jaweueb? Peurumoh Nabi ka teungeut rupa jih. Gobnyan pih hék gawai teungeut. Hana geubuka pintoe, Nabi meunyoe istilah tanyoe hana tajak trom pintoe lagée tanyoe reuloh pintoe-pintoe. Na nyang ureuëng meunan, hana gampông jinoe, na di bak lôn. Geuéh Nabi di luwa, geuleueng suruban nyoe basa tanyoe. Jula malam teukeujot peurumoh Nabi. Pakon teukeujot? Karena sering salat tahajud. Tanyoe na cit teukeujot kan, tatu'ik ngon tatu'ék. Aisyah teukeujot watée jaga bak teungeut hana Nabi sampéng, teuingat laju berarti Nabi gohlom geuwoe. Kemudian terciumlah wangi ban saboh rumoh mangat bée. Bée peue nyan? Bée bak tuboh Nabi. Peue bée? Bée keuringat, bée ruôh. Nabi meureuôh, tanyoe meureuôh, saban-saban meureuôh, tapi hana saban warna, hana saban rasa, hana saban nyum. Reuôh Nabi ka miski wa tibi, maka Nabi digelar ya miski wa tibi. Wanginya wangi misik, wanginya wangi kasturi. Ireuôh Nabi masa Nabi jameun, sahabat hana minyeuk prét lagée geutanyoe. Inoe na kana Casablanca kan? Jameun hana, geukalon Nabi meureuôh geujak lap ju. Ya, nyan lap nyan, nyan itheun meuminggu-minggu meubée bak ija untuk keu minyeuk prét geusampôh bak bajée geuh. Nyan sahabat jameun. Peurumoh geuh ateueh nama Nabi geuwoe dalam keuadaan hék nyan, ireuôh nyang ilée bak muka, hai timetreun keudeh u yup, ka geutampong laju, blak geutampong, keucoh. Ha, wangi that-that. Bée misik. Peurumoh Nabi watée Nabi Muhammad geuwoe meureuôh lagée nyang geupeulaku, maka jih tanyoe tacok akhlak Aisyah. Watée lawoe lakoe geuwoe tulak meutoe meu-ueng, geutreun bak bau, geu-ék bau kan, teumarit sewa RBT dari inoe keudeh u Matang, meureuôh bajée geuh. Bék neubi manoe ilée neuhôi lé bang, kadang jak lé. Keupeue neuh, keuneuk com ireuôh droeneuh. Man meunyoe ireuôh Nabi bée misik, man lakoe tanyoe kon bée macik. Ha, meunurot nyan, pane saban that teuma. Ya, itu ada pada Rasulullah. Basyaru la kal basyari. Nabi Muhammad itu manusia iya, tapi bukan seperti manusia biasa. Hana saban. Nabi Muhammad meuludah, Nabi na meuludah cit. Tanyoe na meuludah, ludah Nabi jeuet keu peunawa, ludah tanyoe jeuet keu peunyakét. Ya kan? Peusijuek masa Nabi taceurita bak ulama-ulama, watée geupeusijuek na Saidina Ali deungon Tuan Fatimah watée peunikah. Nabi geupruh, kumur-kumur ie geupruh. Ie nyang ka meujampu deungon abah Nabi watée teubiet wangi, wangi kasturi. Mami tayue pruh bak Teungku Imum geutanyoe, peue lom tukang pajoh ranup, mirah muka dara barô. Maka ulama Aceh geutanyoe hana geupeulaku meunan. Ha, geubalek, geucok ôn kayée, geupeugöt ôn seuni, ôn seuni juek. Nyan ôn kayée geupiléh-piléh hana barangkaho, meupeue-peue. Geucok simpena bak ôn kayée, barô geupeusijuek. Man lawét nyoe lôn kalon kana bak pih mi adum. Irong na peunah peusijuek sampai top jaroe-jaroe. Kutanyong bak ureueng inong, "Keupeue neuboh bak pih mi lam ôn seuni juek?" "Teungku, bak pih mi watée tacukéh kan kuncôb malée supaya ngat na malée lam rumoh tangga meugeuboh teuh ôn nyan." Hai meurok simpena pih gobnyan nyan. Ya, hana meudaleh. Masa Nabi Muhammad geulewat bak saboh kubu. Geukalon, geudeungoe na ureueng mo lam kubu, ureueng klik. Geupeugah lé Nabi Muhammad bak sahabat, "Takoh peuleupeuk kurma nyang muda tapeuduek ateueh kubu." Barô geujak. Watée geuwoe hana geudeungoe lé ureueng mo lam kubu. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon neuyue koh peuleupeuk kurma neuyue peuduek bak kubu?" Nabi geupeugah, "Lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé malaikat. Lôn yue koh peuleupeuk kurma nyang mantong udeb, yue peuduek bak kubu, seulama ôn kurma nyan gohlom tho, seulama nyan ibaca istighfar, ibaca tasbeh, dimeulakée bak Allah untuk ringannya azeueb lam kubu, maka hana lôn deungoe lé ureueng beuet lam kubu. Nyoe dasar tagleueng bak lawah bak kubu. Mai tanyoe hana peuleupeuk bak kurma, ureueng awai geugleueng bak lawah. Pakon bak lawah? Bak lawah dua boh keuntungan, nyang peutama han ék kaméng, nyang keudua bagaih timoh. Nyang tapula ôn kayée ka jameun ka irot lé kaméng. Nyoe hayeue ureueng tanyoe awai. Ya, mana ada dasarnya semuanya. Na dasar jih bandum. Ya, ka, woe bak sot. Watée neucom bée wangi that-that lam rumoh, nyan hana laén, teutap na Nabi Muhammad lam rumoh. Na lam rumoh hana teuhah pintoe. Berarti Nabi luwa. Geuteubiet Aisyah geubuka ateueh pintoe, rupa jih Nabi teungoh teungeut geuh luwa. Watée Nabi teungeut geupeugah, nyoe basa tanyoe geusah, "Ya Rasulullah, neubeudôh, neubeudôh, neubeudôh." Leumbut geupeugah. Sangat leumbut buet Aisyah. Maka tanyoe ureueng inong inoe di Pulo Panyang, watée tapeugah peurumoh lakoe teuh seumayang suboh, beuleumbut, "Lakoe, neubeudôh, neubeudôh, neubeudôh." Teungku, meunyoe lakoe lôn hana peue tapeubeudoh lagée nyan, Teungku. Han jaga, keuneuk sah bak punyueng. Marabuka. Marabuka neusah. Hana jaga keuneuk Teungku, neusah lom. Marabuka. Neutamah volume. Han jaga, neusah lom beuraya. Marabuka hana seumayang tamong nuraka. Nyan meunan teukeujot geujaweueb ju, "Allahu Rabbi," geupike ka lam kubu geuh nyan. Hai marabuka soe tanyong meunyoe ka lam kubu ideh. Ya, meunan tanyoe ngon lakoe beugét. Aisyah sangat mulia dengan suaminya, dengan Rasulullah. Watée ka geupeugah jaga Nabi. Nyan, sigoe geupeugah, sigoe laju jaga geuh. Pakon? Ya, kareuna na'at Nabi, ya. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Até Nabi hantom teungeut, Maksud nyang na teupet, dua mata meubayang tan di dalam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Até Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua, takalon bukti inoe. Bukti peurtama nyan watée geupeugah teungeut nyan. Nabi teungeut, tapi até teujaga. Meunan geupeugah, laju jaga. Nyang peurtama. Nyang keudua, watée Nabi neulôb lam guha beusama Abu Bakar. Geuplueng watée nyan, kareuna geuyue hijrah lé Allah, geumusom di dalam. Watée geukalon lé Abu Bakar Nabi Muhammad, iru'om meuri hék, hai ureuëng plueng, kan hék. Abak na geutieup, itieup maka geuplueng Nabi. Watée hék geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, lôn kalon raut wajah droen hék that-that, Rasulullah. Neuéh siat, neumeusadeue. Neuéh neuateueh lumbung lôn," kheun Abu Bakar. Abu Bakar hék geucit, haba dua plueng nyan. Tapi Nabi Muhammad geupeurubah lah ateueh pha Abu Bakar, geuéh lah siat. Keumudian, gobnyan bak geuéh Rasulullah, itamong lah uleue, na nyang peugah kalajengking, na nyang peugah limpeuen. Pokok jih itamong binatang. Icatok gaki Abu Bakar. Sakét puan, sakét teuma binatang nyang catok. Geupeutheun. Watée geupeutheun, ék geupeutheun, han meuet-meuet badan, bék jaga Nabi, sayang Nabi hék that teungoh istirahat. Ie mata gobnyan han ék theun. Tijôh ie mata Abu Bakar bak pipi Nabi, inoe bak mieng rot. Satu tetesan air mata Nabi teukeujot. Kon teukeujot, makna jih jaga Nabi. Keu bukti até Nabi hana teungeut. Nyan, meunan cit watée geupeugah bunoe. Geubeudôh Rasulullah. Meunan geubeudôh Nabi, geureungkhom ju lé Aisyah, "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah desya lôn," ya basa geutanyoe. "Pakon talakée meu'ah? Salah lôn kana hana lôn buka pintoe dan péh neuéh i luwa." Nyan akhlak Aisyah. Geulakée meu'ah tatkala Nabi Muhammad teungeut i luwa. Di Nabi na beungéh? Hana. Geumat jaroe Aisyah, nyang istilah nyoe geugusuk bak ulée, "Gata hana salah, lôn nyang salah. Wajar gata tatôb pintoe kana lôn hana i rumoh, lôn teulat lôn woe, maka lôn éh laju i luwa." Nabi Muhammad geupeugah droe geusalah teulat geuwoe, Aisyah geulakée meu'ah kana teulat geubuka pintoe. Na gabuek lam rumoh tangga meunyoe model meunan? Nyang gabuek nyang keu keuluwarga geutanyoe. Watée geupajoh kuah, geupajoh kuah pliek nyan lawok cukôp meurasa, cit kana ôk sineuk nyan ka pép-pép gaju. Cit meureuh gata jeulamé 20 manyak, ôk tagong kuah leumak mirah ka tagun. Nyoe tapajoh bu ka meukumat ôk sineuk, di peurumoh geutumpang keu droe barô sineuk meukumat beuklam, boh langgoi labah tapuih na neukeu sapu. Untông hana keu meunan. Beusayang, Mi, beusayang keu lakoe, taat keupada suami. Mi, ibadah nyang paleng geujroh adalah ibadah taat keupada suami, ibadah kalon wajah suami, ibadah. Ibadah. Maka jih kamoe meupiléh-piléh cit Mi mita peurumoh. Adak geukheun lé ureuëng jameun meunoe kheun. Nyoe tameukawen ngon inong putéh, bacut meucuré parot bée raya. Nyoe tameukawen ngon inong hitam, taba u peukan malée teuh raya. Nyoe tameukawen ngon lakoe tumbon, honda meuayon tajak u Langsa. Nyoe tameukawen ngon lakoe pijut, ah watée tauet tuleueng teurabah. Nyan jameun-jameun, dari hikayat jameun. Taat kepada suami, pandang muka suami ibadah. Kalon Ka'bah ibadah, meurumpok pahala. Kalon muka ulama, meurumpok pahala. Kalon Al-Quran, meurumpok pahala. Kalon muka ureuëng syik ibadah, meurumpok pahala. Kalon muka aneuëk, cinta dan sayang keu aneuëk, sayang tateurimong keuadaan aneuëk walau aneuëk nyan han sesuai keinginan tanyoe, tapi hana benci keu aneuëk, meurumpok pahala. Pandangnya istri kepada suami dapat pahala, pandangnya suami kepada istri dapat pahala. Neubeudôh éh Mi ban jaga teungeut teuntée awai ureuëng inong beudôh éh teungku ngon ureuëng agam. Ureuëng inong ban geubeudôh éh lé geupeusiab droe, geumanoe droe, nyang keudeh bak dapu laju pingan nyang gohlom geurah-geurah dudoe. Nyang nyoe Mi, ci neukalon dalam kitab Siyarus Salikin. Nyoe malam nyoe peue nyang meurumpok nyan peugah. Abak nyoe malam sigoe gai lôn, lôn singoh ka kubalek lam keudeh. Kupeugah ibu abé, tho keuh hana payah undang lé, hana kuwoe lé lôn. Peue nyang meurumpok nyoe dia tapeugah. Nanti tasambong-sambong. Ngaji ileumèe. Jadi malam nyoe beuleu teumé peugah. Meutuléh lam kitab Siyarus Salikin, salah saboh pusaka papa melamakan meutuléh nan atau teulambat menyuci beujana setelah dipakai. Lheueh tapakèk beulangong, lheueh tapakèk pingan hana tarah laju, untuk seupôt sigoe tarah, tapeutreb, nyan salah saboh pusaka papa. Na i gampông nyoe peue hana? Teumasok rumoh lôn nyan cit. Pusaka papa. Nyang gèt kiban cit meunan lheueh tapakèk beulangong ka tapeusoe lam peue lam tapasoe kuah. Beulangong ka kosong tarah. Pingan lheueh tapakai tapajoh bu, tarah laju. Biarkan dalam keadaan bersih, bèk dalam keadaan kuto. Cit neukalon bak Sairus Salikin. Pusaka papa nyan. Maka jih pakon bak rumoh-rumoh kaya hana lagèe nyan. Nyang keu jih jijaga pusaka papa nyan. I tanyoe jeuet meunan. Kadang-kadang ka dua uroe hana tararah. Ya, meunan. Jadi, neusayang keu pruet keu lakoe, neupandang pruet lakoe, watèe neubeudôh éh, neu-eu wajah suami, neukalon, nyan suami droe mantong, nyoe. Lheueh neumanoe, neumagun, neubu-neubu, sediakan makanan, sediakan minuman. Watèe beungoh lakoe ka lheueh jak beureungkat jak keureuja, neudong ikeue pintoe, ikeue pintoe luwa, neumat jaroe lakoe, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi langkah grak lakoe lôn gamita raseuki, beujroh beumeuteumeung nyang halalan thayyiban mubarakah." Meuseu nyan neupeulaku ikeue pintoe rumoh, kamoe meuseumangat jak mita raseuki. Meuseumangat. Adak kamoe teumarit sewa, teumarit RBT nyan, adak na peurumoh laén janda-janda likot nyang nomor HP teutang kamoe lakèe. Tapi meunyoe tawoe rumoh saboh macam, nyan watèe peutrön teutap lakèe, nomor WA padum singoh mangat telepon lôn, mangat kuat tueng, teutap lakèe kamoe nyan. Tapi neudong ikeue pintoe neulakèe doa bak Allah Taala beumudah raseuki, amin kamoe kheun, amin, amin. Neubeurangkat. Neuék honda neupukeue droeneuh likot, nyan bèk ilèe neutamong lam rumoh, neudong ikeue pintoe, neupreh kalon geuh nyang gadôh. Pandang nyan mantong rupa pahala. Lheueh gobnyan geubeurangkat, barô tamong lam rumoh gunci pintoe. Meunyoe reuncana hana sôk jilbab di luwa rumoh, tôb jeundela, supaya bèk deuh rambot geutanyoe bak ureueng laén soe-soe nyang lingka. Oh, teungku lôn duek mantong pakai jilbab, silakan. Peue nyang neukalon, neukalon di rumoh, peue keu nonton TV, peue keu neumulang, neubaca kitab, teuseurah hati. Watèe cot uroe geuwoe lakoe, ha, watèe cot uroe geuwoe lakoe, makanan ka siap. Ka lheueh taseudiakan, nyan pih meunan mudah raseuki. Kadang lakoe watèe geujak watèe nyan hana mudah raseuki. Geujak geuék honda watèe geuwoe payah geutulak. Tangieng dari jiôh nyan ka geutulak honda goe. Ranté ka putôh, ban ka bocor. Watèe troh u rumoh geubeuet saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan bèk ilèe tanyong pakon, mat ju jaroe lakoe, peuduek ju bak kursi. Neukalon dalam keadaan cukup hék geuh, neutaba ie, nyang na ie u, ie u pih jeuet, geujok ju keu lakoe, "Bismillah." Ka bunoe ka teuneujép ie u hai. Ka, alhamdulillah. Barô neuteumanyong, "Cok bang, pakon payah neutulak honda?" Ka geujelaskan. Dudoe bak akhé geukheun, "Oma paki uroe nyoe hana raseuki." Meunyoe lakoe na beuet geutamah, "Uroe nyoe lôn mutang nafakah gata." Karena lakoe wajéb kira nafakah keupada peurumoh lam 24 jeuem siuroe nyoe wajéb kira. Lhèe goe pajoh makanan, lhèe goe bi. Nyoe hana peue lôn bi sang nyoe, 'et 24 jeuem nyoe lôn mutang singoh lôn gandakan. Paki teuma uroe nyoe hana sapeue na paki. Neukheun lé droen, "Hai cok bang, raseuki geutanyoe sigoe keunoe sigoe keudeh. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, 'La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid.'" Neusyukur ka lheueh geujok baroe lé Allah geutamah, hana geujok uroe nyoe geujok singoh. Tapi nyang bèk kufur. Man paki kheun lakoe hana raseuki uroe nyoe peue tapajoh hai, makanan ka lheueh lôn sediakan keu droeneuh. Ingat cok bang, udép geutanyoe meutuka-tuka, na teuingat neubeuklam neujak lam seupôt meughilho ék leumo, na, kadang soe teupeue neumalam leumo meughilho ék droeneuh. Meutuka-tuka ghilho. Beudôh neujak manoe-manoe laju, na seumayang-seumayang i keudeh masjid. Keubeutulan hana tamagun lom, lakoe geuwoe awai. Beudôh lakoe nyang manoe geujak u meuseujid ju deh, tanyoe tajak yue lampôh droe teuh. Tamita ju u uri taku tapeulemak tatagun kuah. Peue-peue nyang na, na ubi ôn sawi kan, na reuteuk, na doge, peue-peue nyang na lam lampôh. Oh hana nyan teungku, peue-peue nyang na lah nyang jeuet tapeulemak aju. Geuwoe lakoe bu ka seudia, ie ka na, geukheun lé lakoe, "Peue teuma bu uroe nyoe?" "Cok bang, nyoe pat ka lôn peuduek itôp sangé, ci neubuka." "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Meunan geubeuet tutôp sangé bak geukalon kuah leumak geucawoe-cawoe teuh. Laén that mak nyoe, peue tatagoe nyoe? "Cok bang, hana keumudahan lam lampôh nyang na ôn keureundong peugeu." Ka kapeukaméng kèe uroe nyoe. Geuh nyan geupeugah macik jih, "Oh, keureundong peugeu nyan cit meutamah sinyak dalam pajoh ju nyan." I kamoe han beungéh pakon, watèe kamoe woe droen hana beungéh. Walau han ék meumamoh meu'uet kamoe, karena mereka menghargai jasa peurumoh. Seubeuna jih meunan. Meunan cit tanyoe abu ureueng syik, ureueng agam, sayang that lakoe peurumoh geutanyoe geujaga aneuk geutanyoe, ya kan? Na buet nyang ék geupeubuet lé ureueng agam, ék geupeubuet lé ureueng inong. Na buet nyang geupeubuet lé ureueng inong, gohlom teuntèe ék tapeubuet lé ureueng agam. Contoh jaga aneuk. Buet jaga aneuk nyan cit khusus cit buet ureueng inong. Nyoe mi ka? Cukôp hék jaga aneuk tanyoe. Nyan aneuk tanyoe kon aneuk geuhnyan, aneuk tanyoe. Teuma geutitip siat bak geuhnyan. Lewat rahim geuhnyan, aneuk geutanyoe geujaga nyan. Pada dasarnya cit payah peupah peurumoh jok ongkoh bi susu. Wajéb nyan. Banmandum ata nyan hak ateueh lakoe seubeunarôi. Cuman ureueng inong pakon geumagun, kana khadam lakoe. Huköm khadam wajéb. Geuyue seumeurah, seumeurah. Wajéb seumeurah kana geuyue. Nah, mamina lakoe bangai bacut sapeue hana geuyue, ka keuh hana peubuet, ka keuh payah neutreun deuk. Khadam lakoe wajéb, peue nyang geuyue lakoe wajéb peubuet. Jaga aneuk cukôp hék mi. Cukôp hék jaga aneuk. Ci neukalon gobnyan geubeudôh éh. Nyan meuseu imoe aneuk jula malam. Aneuk bak teungoh, lakoe blah wie, ureueng inong, peurumoh blah uneuen. Nyan watèe imoe aneuk soe awai jaga? Mak ai. Oh na teungku awai jaga kamoe. Nyang keuh neupeugah mak ai. Blang teukeujot lakoe, hai, ka beudôh lé, aneuk ka iklik. Ikan ka lom. Tapi jaga mak na tong peunah neupeugah lakoe na. Hai, neubeudôh lé aneuk ka iklik. Hana, tapi meunyoe awai jaga tanyoe tapeugah peurumoh, "Hoi, aneuk ka iklik, oh ka deuk ai." Umum jih meunan. Cukôp hék buet jaga aneuk. Meunyoe sakét tanyoe lakoe, nyan peurumoh dumpeue keumah geupeulaku. Geubeudôh beungoh geumanoe, geumanoe aneuk. Geubi bu aneuk, nyang intat aneuk rumoh sakét, tanyoe sakét teuh. Geuwoe inan geuhiro geutanyoe. Cok uroe poh 11 yak tueng aneuk. Imeu'en aneuk yak seutôt aneuk. Poh 4 ka imeu'en lom, yak seutôt lom, yak intat bak beuet, yak tueng lom. Meunyoe tanyoe lakoe dalam keuadaan sakét, tapi meunyoe peurumoh teuh sakét, bu-bu kadang-kadang cukôp meukarab ata tagun. Indomie salah ata tagun. Soe awai tati ié, soe awai tati bawang. Kadang hana peue tagun, pulang mantong tamagun. Sakét peurumoh teuh ka keuh takheun bak mak tuan, "Mak, nyoe ureueng inong ka sakét. Na lôn mé keunan bak menteri, peugah payah mé keudeh bak rumoh sakét umum keudeh u Bireuen. Cuman nyoe keuadaan kan di dayah di balée beuet dan rumoh sikula aneuk miet teungoh ujian. Meunyoe lôn jak lôn keudeh hana soe peulaku awak nyoe, nyoe soe intat rumoh sikula, soe jak tueng meunoe mak neuéh droeneuh keudeh neujaga mak aneuk miet lôn that." Ka keuh malam nyan proses ju mé ureueng inong tanyoe rumoh sakét keudeh u Bireuen. Malam nyan ju poh 10 tawoe ju, aneuk teuh bak balée. Biasa tiak tueng-tueng, tiak beureukat tiak tueng ngon peurumoh teuh. Nyoe kana peurumoh rumoh sakét, tatueng sidroe teuh. Itanyong lé aneuk miet teuh, "Ayah, mak hana geujak agoe?" "Ho ka mak," tajaweueb lé tanyoe, "Mak keuh ka geuroh paspor ka geujak u nanggroe luwa siat." Ka geujak éh siat keunan. Hana peugah teuh takot jih aneuk. Ikah malam nyoe ka éh ngon lôn, ka jeuet woe. Troh u rumoh ipeugah lé aneuk, "Ayah, ilôn ka deuk aku nyoe pura na lam kosmos." Pane na peurumoh teuh ka sakét, soe magun teuma. Ujong-ujong meunoe takuak bloe pop mi kah éh jeuet jih. Jak mita pop mi keudeh u keudè. Ka tatagum pop mi meutabi man poh 11 malam aneuk miet pajoh pop mi nyan barô eumpeuen lam pruet ih, maka iputa pruet jula malam. Iéh ngon tanyoe poh 2 malam ipeugah ayah, "Ayah, oh ayah, peue sakét hék ku." Beurokon mak hai peugah nyoe ka ayah hai teuma. Alah hai aneuk meutuwah hai kèe barô simalam ku ingat kah keutak ka peucera ku. Nyan meunyoe ayah bingkeng, beuh ayah bingkeng. Maka inoe lôn peugah. Alah ka toh singoh beungoh mantong. Malam sakét singoh beungoh tayue toh pane thon pih jih. Hai kutheun ayah, that tigai puta pruet ku. Kheun ayah, ka kheun doa jameun, pak-pak pung nyoe ulèe nyoe punggong. Keunan gubernur nyoe masjid di jameun. Ilôn watèe sakét ék data kukheun ata nyan, imat pih doa nyan watèe. Cukôp mujarab di kalimat nyan, aléh mantra pane geuteumeung jameun. Geukheun lé ayah, meunoe ka kheun. Geudong lé ayah, meunoe ka kheun nyan. Pak-pak pong nyoe ulèe nyoe punggong. Pak-pak pong nyoe ulèe nyoe punggong, nyoe lusong nyoe dama. Nyoe bukan? Nyan teutab meuteun ék. Malam nyoe jeuet teh, peuteh bèk. Aléh mantra Belanda jok, aléh tapeugah-peugah keudroe geuh. Seumaloe, seumaloe ék nyan kheun. Di aneuk itanyong, "Ayah, peue nyan?" "Nyan doa peumumang ék, eh, aneuk." Kiban doa peumumang ék, cit ka pike kah, ék pat lé phon, lam pruet. Ratai teubiet lam punggong, nyang keuh bak punggong ka tunyok ulèe ngon mumang hana dan teubiet. Meupeurunoe teuk pak-pak pong nyoe ulèe punggong tunyok ulèe, ulèe tunyok punggong. Di ék watèe teubiet punggong, ka ulèe goe nyoe ho. Iék lom keunoe, inoe ék keunoe, inoe pih ulèe, nyang keuh inoe puta-puta, ci kheun jih kah. Di aneuk miet pih bangai jih tapeungoh ni. Jih ka keu kapoh lé malam, pak-pak pong nyoe ulèe punggong, pak-pak pong nyoe ulèe ngon punggong. Ka sijeuem ya pak-pak pong. Ék ka bak ulèe punggong jih. Ayah hai kutheun lé ayah nyoe, ék ka bak ulèe punggong. Alah hai mabeuh. Beuh beudôh. Nya barô beudôh. Pak kutoe ék lam keuneuk katoe. Hai kupulok aneuk ai. U luwa katoe. Ci buka pintoe-pintoe ju. Nyang keunan bak sagoe nyan beujiôh toe ék bacut bèk toe that inoe. WC pih hana watèe nyan. Nya geumè cangkôi saboh geucatok aju teumpat toe ék singoh geutôp. Nya geutôp singoh ka awai pajoh lé manok kadang. Malam nyan geuteubiet ju poh 3 malam, poh 4 malam, meungon seupôt, dan neuk miet kok ya meunan iteubiet, diyah bak pintoe geudong, jak peungon han. Ayah-ayah bingkeng nyan. Dudoe mitamong teulông, keu lé yah, pakon katamong lom, han kujeuet yah, pakon na maop icong bak pisang. Ka yo keu burông teuma jih. Kadang ju keudeh ngon teungeut teumalam nyoe ngon ka peujrat. Ayah ilôn miah dipeungoh, katoh puan. Ya, di yah ilhèe goe lumpoe ka hana putôh-putôh. Nyan ka digé geutat-that, nyan bak geuthot nyan bak idong nyan teubiet èk ciret ju, bru luwa. Nyoe yah bingkeng. Peulée lôn peugah han saban, leumbut that ureueng inong. Pih meunyoe ngon mak, ih malam sakét pruet, ipeugah mak, "Mak, adék sakét pruet." Sakét pruet aneuk na sakét èk. Ipeugah sakét pruet èk geutanyoe na sakét. Hana, sakét pruet mantong mak. Oh, meunyoe sakét pruet, nome cok apison, cok apison ngon along boh apison, geupleue-pleue bak pruet. Watèe pleue bak pruet ipeugah, "Mak, nyoe ka brat sakét." Ah, beudôh-beudôh ju. Geucok sentée-sentée, geujak lôh ju teumpat. Oh, blak deuh bak sawét, nyai nan toh ngaji geupupuk baju teuk. Ya kan? Hana geudong bak pintoe, keudeh binéh aneuk, sira geupruet punggong. Bèk kai nyamok punggong aneuk. Maka jih pakon aneuk nyoe leubeh dekat hubungan deungon mak ai? Karena sikureueng buleuen ka dalam rahim mak ai. Sibuleuen ubé pruen, dua buleuen ubé bijéh lada, lhèe buleuen ka meusifeuet, peuet buleuen jeuet keu manusia, limong buleuen meugrak jaroe gaki, nam buleuen meutiji bulée roma, tujoh buleuen meuputa ara, lapan buleuen meugisa-gisa, sikureueng buleuen budak lahé keunoe u donya. Sikureueng buleuen ka toe hubungan mak ngon aneuk. Na aneuk droen di Malaya, na aneuk droen di Malaysia, na aneuk droen di Banda Aceh, na aneuk droen di bak dayah, na aneuk droen di fakultas teungoh kuliah. Jih sakét soe awai teupèh batén mak ngon ayah. Awai mak ai teungku. Payah taakui. Awai mak kontak batén. Ka lhèe uroe pat nyang geuduek susah geutabé-tabé. Roh geutelepon aneuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aneuk, kiban keuadaan kah inan Malaya?" "Alah hai mak, ka sibuleuen ka idrop lé polisi." Oh alah, hana meutuah patot keuh pajoh makanan hana nyoe hana meurasa rupa jih ka lah peuleuk dalam penjara keuh. Nyoe mak, pin saba-saba mak, sibuleuen teuk ka ipeuleueh aku. Awai kontak batén mak. Sikureueng buleuen teungku. Memang nyang paleng treb sajan geutanyoe bak alam sulbi, bak alam geutanyoe, tapi sikureueng buleuen dalam rahim seorang ibu, tapi hubungannya sangat dekat. Geutingkue mantong aneuk lé ureueng syik mak ateueh ngon ureueng agam beda. Nyoe lakée meu'ah nyang tingkue-tingkue aneuk. Ka meunan tingkue aneuk. Siblah jaroe neupeuduek bak bahu, siblah tampông punggong, ka nyo? Ka nyo meunan, ulée u ateueh punggong u yup, ka nyo? Ka hana ulée u yup meunan. Meunan. Pakon watée neutingkue aneuk siblah jaroe neupeuduek bak punggong, pakon siblah neupeuduek bak bahu? Keupeue tujuan? Bék? Seulaén bék rhot? Na makna tingkue aneuk, bék neupike meukeujeuet-keujeuet na. Pakon neupeuduek jaroe siblah bak bahu? Bahu tanda wibawa, bahu tanda pangkat. Meuheuet sidroe ureueng syik aneuk nyoe beusukses udeb. Beutôi peue salah? Meusidroe ureueng syik hana hawa geuaneuk beujeuet peurampok. Hana. Polisi watée ka lheueh idrop peurampok isidang tamong jih lam peunjara, ijok polisi nyan pangkat bintang, pat icak, bak talak peue bak bahu ipeuduek? Bak bahu. Ureueng-ureueng malém, gurée-gurée tanyoe, pat geusawak ija reudak, bak bahu peue bak ulée? Bak bahu. Gelong, mai lôn ka malém nyoe kusampôh-sampôh reuôh. Bak bahu. Nyang keudua, pakon peuduek jaroe bak punggong? Punggong tanda malée, punggong tanda aéb. Ureueng syik ék geutôb malée aneuk. Ék geutôb aéb aneuk. Ipeugah lé gob, "Hai bunan teupeue miwa aneuk droeneuh nyoe ata-ata aéb." Hai geutheun takot malée, geumalam nyan ju proses péng hana ngon geutôb aéb, geupeubloe tanoh-tanoh lampôh ju malam nyan. Kiban nyang mungken geumutang, nyang aneuk bék sampai meukasus, geutôb aéb. Nyang bék sagai tapeusama aneuk ngon binatang, beungéh binatang laén. Adak beungéh that-that keu aneuk, bék takheun aneuk-aneuk asée, ladôm beungéh that-that. Troh beurita di gampông Bladeh, phon na teupeue aneuk droen ka idrop lé Kapolsek, pakon, ka imeukat sabu-sabu. Meupép-pép di ayah kheun, "Alah, aneuk ka lheueh kupeugah han kubi nyoe, han kubi jéh, lagée aneuk asée." Nyan mina asée laén beungéh takheun ka lagée aneuk asée. Ikheun lé asée laén, "Keupeue gak saban aneuk nyang lagée aneuk kée?" Aneuk asée ikheun lé asée, "Aneuk lôn hana pernah ipiep sabu, meupeubloe tan." Ka tapeugah tanyoe lagée aneuk asée. Meuteumeung sidroe pancuri céléng masjid, ka idrop, jianiaya, ka jipoh, ka jiseumanoe. Kheun lé ureueng, "Lagée bui, lagée bui." Nyan mina bui pih beungéh jih. Keupeue peugah lagée lôn, lôn jangankan céléng masjid, meusilok ureueng nyang masjid hana kusok. Keupeue tapeusama lagée binatang? Ya, meunan. Jadi tingkue, Peurtama peuduek bak bahu, keudua tampông bak punggong, tôb malée. Nyang keulhée pakon neupeukrab bak dada, hubungan baten nyoe sangat dekat aneuëk deungon mak. Nyang keupeuet, watée aneuëk dimoe, droeneuh cok pisang bu ie. Nyang kana lhée macam na pisang bu ie, pisang bu ngon ie. Neupéh ngon gét halôh, watée iklik, neuhah haba, a, a, a. Keupeue neuhah haba droeneuh bu lam babah neuh? Ci jaweueb, pakon neuhah? Pakon neuhah? Nyan, ureuëng hah hana peue lom. Hah babah mak menandakan mak nyoe leubeh gét geutheun deuk droe, nyang penting aneuëk jangan keulapa. Sidroe ureuëng inong geutumpah bak gob, ibi péng, ijok ongkoh seumula, ijok ongkoh seumeurah, atau geuseumula, atau geukoh padé bak teumpat gob, ijok mi meudua boh bungkôh. Kadang-kadang han geupajoh keudroe, puwoe keu a, tingat na aneuëk dua droe i rumoh. Neuk, empat na mi dua boh bungkôh, pajoh i kah. Di aneuëk teungoh pajoh, teungoh keu mak, i droeneuh ka lheueh, ka lheueh, padahai meutapajoh tan. Geutem meusulet, nyang penting aneuëk bék sampai deuk, nyang penting aneuëk beutroe. Ya. Maka luar biasa pengorbanan ureuëng syik kepada aneuëk. Bukan bermakna tanyoe lakoe hana, tanyoe na, kamoe na cit. Kamoe lakoe tetap ada pengorbanan, bahkan tanggong jaweueb kamoe lakoe leubeh rayeuk daripada droeneuh lom. Ubena keugiatan droeneuh kamoe nyang kontrol, ubena keulakuan aneuëk kamoe nyang kontrol. Maka tacok contoh teuladan bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watée geuwoe malam nyan walau teulat geubuka pintoe, Nabi payah geuéh luwa, tapi Nabi hana beungéh keu peurumoh neuh. Itu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn muliakan, ci kalon akhlak laén. Nabi geutanyoe peumurah hati, Nabi geutanyoe tidak marah. Bahkan watée na ureuëng kafé jirudah babah ateueh Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad hana beungéh. Watée sakét geujak saweue. Geuyue péh makanan bak Aisyah nyang cukup gét halôh geujak suleueng. Bahkan kafé nyan han ék seumiké. Tiep uroe keurudah i babah ateueh Muhammad nyoe hana beungéh. Bahkan jih nyang awai trok bak lôn, nyan peumikiran si kafé nyan. Peue cit dipeugah Abu Lahab Muhammad nyoe peundendam, peue cit dipeugah Abdullah Muhammad nyoe, lé Abu Lahab Muhammad nyoe paleng brok akai, tapi ureuëng nyang keurudah i babah, syedara kukon, saudara kukon, sanak famili kukon, bahkan ureuëng paleng kubenci, nyoe nyang awai jak kunjong lôn watée lôn sakét. Sahabat lôn hana, keuluwarga kujiplueng, hai tem sidroe lôn. Wab nyan kheueh kafé nyan itamong Islam kareuna budi peukeurti Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang na leubeh keukayaan, berbagilah kekayaan itu dengan orang-orang fakir miskin. Bék peutimang tanyoe ureuëng hebat, kareuna saboh saát bisa geubalek udeb tanyoe, bisa geubalek. Teuingat lôn saboh calitra, neusimak beupah. Teuingat lôn saboh calitra, sidroe ureuëng inong geupeunikah lé ayah geuh deungon perjodohan. Nyang namanya anak saleha ikot peurintah ayah. Watée meunikah ngon salah sidroe ureuëng agam nyang paleng kaya, di ayah nyoe hana geukalon, hana geutelusuri ureuëng agam nyoe dari pane kiban akhlak hana peureulée teupeue, kareuna lagée nyan peureulée péng, lagée geupeubloe aneuëk keu ureuëng kaya. Watée ka geumudeb ngon ureuëng inong nyan di ureuëng agam kaya nyan, rupa jih akhlak geuh hana gét, ureuëng kriet, kaya-kaya tapi lhok kudok. Saboh malam troh ureuëng mita raseuki, ureuëng mita seudeukah. Ka jula, meunyoe istirahat nyoe poh 12 malam. Tôk-tôk pintoe. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Di peurumoh gohlom teungeut, di lakoe ka teungeut, geupeugah lakoe geuh, "Bang, neubeudôh bang, na ureuëng beuet saleuem i luwa." Di lakoe sira geujeuet teungoh geupiep mata, "Cit ka teubiet kah, kadang pat geuchik geuintat péng BLT han seuleubeh ata uroe nyan." Kareuna ka geuyue lé lakoe geuteubiet. Geuteubiet dari kama hana geubuka pintoe, geubuka ruweueng jeundela, geukalon sidroe ureuëng agam bajée ka beukah-beukah. Geutanyong, "Peue na pakat jok bang?" "Uman, alhamdulillah ka neubuka pintoe. Meunyo na leubeh makanan neubi lôn bacut, cukôp brat deuk lôn. Rata rumoh lôn jak meusaboh hana teuha pintoe, keucuali rumoh droen walau jeundela." Kareuna sayang keu ureuëng inong nyan geujak laju dapu geuboh bu-bu. Ha, geupeuduek lah lam pingan, geuboh eungkôt-eungkôt, geuboh gulée-gulée. Geuboh ié-ié geusureueng lah jeundela, hana geubuka pintoe. Teungoh-teungoh geupajoh, teubiet lah lakoe geuh teungoh sakét ié. Ikalon peurumoh bak binéh jeundela, jeundela teuha na ureuëng pajoh bu di luwa. Meubeungéh geuteuk keu rumoh. Nyan soe nyan? Pakon na teuha jeundela? Pakon ka bi bu keu ureuëng luwa? Soe nyan? Geujaweueb peurumoh, "Ureuëng mita seudeukah, deuk geulakée." Beungéh geuh. Memang ureuëng kriet geuh nyan. Geubuka pintoe, geucok bu nyan nyang teungoh lam pingan, meugeukôb di ateueh ulée ureuëng pajoh bu nyan, bam geugom. Geukheun barang kapu, geusamadiah watée geuh. Meupép-pép geuh. Hana malée jak bak rumoh gob poh-poh jula malam, jak lakée bu, jak peugah nyoe sebagainya. Jak peutak keudeh. Tampa keusigoe eunteuk. Di ureuëng nyan pih kaya geuh. Geujak joh laén. Nyan bu bak ulée ngon pingan, nyan sira geujak deungoe pajoh. Geucok lé bu, pajoh lé. Mangkok deuk geuh. Geutôb jeundela, geutôb pintoe-pintoe, meugeusarapa ateueh peurumoh malam nyan, geukheun barang kapu, kah ka meukawen ngon lôn, ka nyoe ka jih. Pokok jih ka beungéh geuh, ka beunci keu peurumoh. Nyan inan awal mula geukalon tingkah laku lakoe brok geuh akai. Nyang keujeuet sigoe-goe meunoe mi, sigohlom meukawen cit ladôm goe akai lakoe. Meunan meukawen cit ka deuh nini pelet bagoe nyan. Akai cit ka deuh lé meukawen ladôm, meunan cit peurumoh. Sigohlom tameukawen cit meusaneuk keudeh. Watée jeuet peurumoh tanyoe ka hana meusaoh pih. Ka kheueh malam nyan meupaké, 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 meusambong-sambong meupaké, mi hana treb sithon ka meupisah, ka meucre. Watée ka meucre di ureueng inong bunoe, woe lah bak ayah geuh. 10 thon geuduek janda, mi pasal tanyoe, hana meukawen-kawen. 10 thon. Itamong keu 11 thon lé janda gobnyan, ka troh sidroe aneuk muda nyang lamar gobnyan, cukôp kaya pih lom. Ka jadeh lah meukawen lah akhé cerita. Éh lah ureueng inong nyan bak rumoh aneuk muda lakoe keudua. Keujadian lom peristiwa nyang teujadi 11 thon ka u likot. Ka trok lom ureueng mita seudeukah jula malam. Tok-tok pintoe lom. Keubeutulan gobnyan pih hana teungoh lom malam nyan, teungoh duek-duek peugah haba ngon lakoe geuh. Nyan, geubuka lah cerita pintoe. Geukheun lakoe, "Ci buka pintoe tho." Beudôh peurumoh geubuka pintoe. Watée geubuka pintoe lé peurumoh, geukalon teuk ureueng mita seudeukah meugeuklik di ubé raya geunta rumoh. Meuteukeujot teuk lakoe. Geukheun bak peurumoh, "Keupeue ka klik?" Kheun gobnyan, "Na ureueng mita seudeukah i luwa." Hai meunyoe na ureueng mita seudeukah, keupeue taklik tayue tamong u dalam? Jadi meuteukeujot geuteuk lé peurumoh nyan, pakon geuyue tamong u dalam. Hana geuyue tamong cit, geubeudôh lakoe geudong bak pintoe, geukalon teuk ureueng mita seudeukah nyan, geumat bak jaroe, geupeutamong, geupeuduek bak kursi. Lagée jamé geuundang geupeulaku. Geubeudôh lakoe nyan geujak u dapu, geuboh bu-bu, geuboh gulai-gulai, geuseudiakan makanan geuyue pajoh. Geukalon postur badan ureueng nyan bajée ka beukah-beukah, geutamong lam kama geujak cok bajée geuh nyan nyang barô nyang gohlom meupluek cap. Geu-eu istilah nyoe ukuran nyoe cocok, geuseudeukah keu gobnyan. Geujok péng-péng lom 2 juta istilah nyoe. Ka lheueh pajoh bu dumpu-dumpu, geukheun lé ureueng mita seudeukah nyan, "Alhamdulillah, teurimong geunaséh droeneuh ka neupeumulia lôn, ka neubi bu lôn, ka neubi péng, ka neubi bajée keu lôn. Alhamdulillah." Gét meunan kheun po rumoh nyang agam nyan. Meunyoe meunan lôn lakée idin, gét silakan. Gét intat trok bak pintoe. Lheueh gadôh geuh nyan barô geutôb pintoe, di peurumoh mantong klik. Dari phon itamong bunoe nyan ureueng agam nyang geubi bu mantong geumo hana piôh-piôh lom. Geutanyong lé lakoe, "Pakon kamoe?" "Weueh kucok bang." "Weueh keu pakon?" "Ureueng mita seudeukah bunoe." "Man pakon keu mita seudeukah?" "Hana kupeugah cok bang, meunyoe kupeugah takot beungéh neuh." "Ci peugah ju pakon?" "Pih janji bék beungéh." "Jeuet cok bang." "Na neutukon cok bang, watée lôn buka pintoe lôn kalon ureueng mita seudeukah bunoe lôn mok, lôn mok, lôn weueh that-that." "Pakon?" "Nyan mantan lakoe lôn cok bang." Mantan lakoe gobnyan rupa jih. 11 thon nyang ka u likot gobnyan geucre lôn dalam keuadaan kaya, bahkan gobnyan ka lheueh meukawen ngon inong laén, rupa jih malam nyoe gobnyan jeuet keu peungemis. Weueh that-that lôn kon kareuna gobnyan gasien, weueh that-that lôn peunah keujadian 11 thon ka u likot watée gobnyan kaya cok bang. Lagée nyoe keujadian troh ureueng mita seudeukah. Lôn bi makanan keu ureueng mita seudeukah nyan, tapi geuhina, geucaci maki, tapi malam nyoe gobnyan jeuet keu ureueng mita seudeukah lagée 11 thon nyang ka u likot. Meutamah lom weueh lôn, droeneuh neupeumulia gobnyan. Hana saban lagée lakoe lôn awai. Geujaweueb lé lakoe gobnyan nyang barô nyan, "Lôn teupeue nyan lakoe kah." Meuteukeujot, "Pakon teupeue cok bang?" "Hai, ureueng nyang ibi, nyang ka bi bu lé kah, nyang ikhôb bu bak ulée nyan keuh lôn." Rupa jih gobnyan ka kaya geuh. Nyang beutôi neupeugah, beutôi. Nyang keu lôn nyang ka bi bu lé kah malam nyan, nyang ikhôb bu lakoe bak ulée lôn, nyang keu lôn. Jadi ka kaya neuh? Ka. Kiban ka kaya neuh? Ah, ka deungoe ceurita lôn, bunoe kudeungoe ceurita kah. Meugeuceurita di malam nyan sampai hana meuteumé sama saboh gobnyan. Meunoe ceurita, watée lôn jiuse bak rumoh gata watée nyan, hai lôn bu bak ulée kan, pajoh-pajoh ju droe ku. Udeuk ku. Jadi teungoh kujak-jak, lôn kalon na moto Avanza saboh yue bak asan ka idong ngon moto nyan, hana jak-jak ateueh jih. Lôn peutoe bak moto nyan, rupa jih na ureueng tuha sidroe lam moto nyan. Lôn tok-tok teuk kaca, geubuka kaca. Lôn tanyong, meunyoe basa jih, "Hai pak, pakon neudong inoe?" Geujaweueb lé pak tuha nyan, "Lôn dong inoe siat ka pulai lôn preh cok uroe. Lôn preh teubiet beungoh, lôn preh teubiet fajar. Kareuna blah nan na simpang peuet, inan na idong begal. Na idong peurampok. Meunyoe lôn jak malam nyoe irampok lôn, lôn ipoh maté, maka lôn preh lah singoh lé. Maka lôn éh inoe lôn musöm." Lôn kheun ilôn, iceurita lé jih bak bunoe, lôn kheun ilôn, lôn neumé lôn sajan droeneuh. Lôn na lôn meunoe selek bugih, lé keunong barô tangkih. Ya, meunyoe awak nyoe teubiet, teupuk bak lôn. Ha, ék lah lôn lam moto geuh nyan, jak teuk, rupa jih beutôi-beutôi teubiet begal. Meukuteubiet teuk meukeumeulo teuk. Man mandum payah plueng. Ka seulamat harta geuh nyan. Alhasil geutanyong talông, "Iron dari pane?" "Ilôn hana, meunisané pih keuluwarga lôn seubatang karab. Mak ayah hana lé, keuluwarga peurumoh aneuk pih hana lôn." Meunoe kheun geuh nyan. "Takeureuja bak lôn, beujeuet keu bodyguard lôn, tukang jaga-jaga harta lôn." Nyan kheun geuh nyan. Ka keuh seutuju lôn. Keureuja lah sajan geuh nyan 10 thon. Gobnyan pun saban lagée lôn. Mak, ayah, wali, keurabat, peurumoh, aneuk, hana cit gobnyan. Gobnyan kaya tunggal. Watée sakét gobnyan geuhôi teuk peungacara, nyoe bahasa geutanyoe, geutuléh bak peungacara, "Apabila maté lôn, harta lôn mandum nyoe lôn jok keupada si pulan." Keu lôn geutuléh nan lôn. Sibuleuen lheueh geutuléh maté gobnyan, ubena harta jeuet keu lôn. Lôn kaya geubri lé Allah gara-gara kutulông ureuëng kaya. Ka kaya lôn. Tapi kaya nyan na lôn meudoa, malam lôn disakiti lé lakoe kah, dua boh doa kulakée bak Allah. Doa peurtama, lôn kulakée beukaya, lôn ka kaya. Nyang keudua, na dua boh doa kulakée. Doa keudua kulakée, "Ya Allah, ya Tuhanku, apabila lôn kaya teuma, neukirém lôn sidroe dara barô beujeuet keu peurumoh beulagée sinong nyang bi bu keu lôn." Nyang keu kah. Kah ka jeuet keu peurumoh lôn. Allah geubalek nyang kaya jeuet keu ureuëng gasien, nyang gasien jeuet keu ureuëng kaya. Maka geutanyoe nyang udeb dalam keuadaan serba keumampuan, berbagilah kepada mereka yang sedikit, berbagilah kepada mereka yang membutuhkan. Karena banmandum nyan adalah cara geutanyoe tayue bloe droe teuh bak Allah dengan harta, dengan akhlak, dan dengan berbagi kekayaan. Meunan kheueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup susah nyan bak geukalon ureuëng susah dan gembira beliau tatkala melihat orang senang. Beliau cinta kepada geutanyoe dibuktikan pada masa hidupnya, dibuktikan pada masa wafatnya, dan dibuktikan pula kembali nanti pada masa hari akhirat, pada uroe kiamat, geutanyoe akan geuseutôt lé Nabi Muhammad untuk geubri syafaah dan geutanyoe taharap bantuan nyan deungon izin Allah, teuntée deungon jalan berubudiyah kepada Allah, mentaati perintah Allah, dan tajalankan banmandum perintah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Leubeh sikureueng ka 2 jeuem siteungoh lôn duek di hadapan Ummi. Mungkin banyak kesalahan dan kejanggalan yang lôn tuan sampaikan, yang tidak seirama dan tidak cocok dengan pemikiran Ummi, kadang meuheuet meunoe han ék lôn peutrok heuet, nyoe lôn tuan lakée meuah beurayeuk meuah. Di mana peue mantong lôn tuan sampai nyoe, apabila ada kebaikan di sana, mudah-mudahan mendapatkan pahala. Apabila ada kesalahan di sana, mohon-mohon Allah neupeumeuah dosa. Dan di mana tutur kata ulôn tuan nyang gasa, nyang menyentuh hati ureuëng droeneuh, lôn lakée meuah beurayeuk meuah. Ka neupeumeuah? Amin, amin, ya rabbal alamin. Umi beuet jaroe, Teungku beuet jaroe. Tanyoe tundukkan kepala, pejamkan kedua mata watée tameudoa bak Allah. Pakon Teungku tapiet mata watée tameudoa? Ngat teubuka pintoe hati. Neukalon aneuk muda gampông geutanyoe, budé angén na jak tembak tupée nyang na bak bau. Tupée nyang deuh payah ipiet siblah, nyang hana deuh piet ban dua blah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa kamoe. Dosa kamoe lalée daripada meninggalkan peurintah Droen, ya Allah. Dosa kamoe melakukan kesalahan nyang hana neusukai lé Droen, ya Allah. Dosa kamoe meninggalkan watée seumbahyang, ya Allah. Dosa kamoe meninggalkan kewajiban menuntut iéleumé ngon Droen, ya Allah, daripada iéleumé-iéleumé nyang neupeuwajéb lé Droen, ya Allah. Neupeuamphon dosa bak keubiet-keubiet nyang kamoe keureujakan ubit ngon raya, lahé ngon baten, ya Allah. Ya Allah, neubri taufik dan hidayah, neupeuteutap Islam dan iman keupada kamoe, ya Allah, sampai kamoe maté dalam husnul khatimah, ahli sa'adah, asoe syeuruga. Ya Allah, neupeuamphon dosa mak ayah kamoe, ureuëng syik kamoe nyang mantong na di donya nyoe, ya Allah. Apabila sakét, neupeupuléh segala peunyakét beliau. Neujaga beliau daripada segala mara bahaya dunia dan akhirat, neupeumudahkan rezeki ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon dosa ayah kamoe, mak kamoe nyang ka neuwoe bak Droen. Ayah kamoe nyang hék neuh bak neuuseuha neumita rezeki. Kadang-kadang tinggai seumbahyang neuh bak geupike keu kamoe. Kadang-kadang tinggai puasa neuh bak geumita beulanja keuhidupan kamoe, ya Allah. Le that dosa ureuëng syik kamoe nyang geukeureujakan wab kamoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, ureuëng syik kamoe nyan bék neuazeueb, ya Allah. Kaseb meudeurita di donya kareuna kamoe, bék lé meudeurita uroe akhirat, ya Allah. Meunan cit keupada mak kamoe, ya Allah, sikureueng buleuen kamoe geutitip di dalam teumpat rahim gobnyan, ya Allah. Neujaga tuboh gobnyan, ya Allah. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, deungon keulahiran kamoe, ya Allah. Neuplah tuboh neuh, ya Allah. Han ék kamoe balah ie mata gobnyan, han ék kamoe balah ie susu gobnyan, han ék kamoe balah darah nyang na bak tuboh gobnyan, keucuali kamoe meudoá keu ureuëng syik kamoe, ya Allah, beu gobnyan dalam ridha Droeneuh. Dua droe ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, neujadikan kubu droeneuh nyan keubon syeuruga, neupeujiôh daripada fitnah, neupeujiôh daripada azeueb, neupeujiôh daripada haru-haranya kiamat, uroe kiamat, ya Allah. Ya Allah, neupeutrang kubu ureuëng syik kamoe deungon amalan keubaikan Droeneuh. Ya Allah, neupeuluwah kubu ureuëng syik kamoe, neupeujiôh daripada sigala fitnah dan azeueb kubu keu ureuëng syik kamoe. Ya Allah, kamoe peureunah udeb deungon ureuëng syik kamoe di donya. Uroe kiamat, ya Allah, neupeurumpok, ya Allah, kamoe deungon ureuëng syik kamoe dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rahman, kamoe hantom peureunah meukalon wajah Nabi kamoe. Kamoe hantom peureunah meurumpok deungon Nabi kamoe. Neupeuidhin keupada kamoe, ya Allah, beu meulumpoe kamoe keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika bak keubiet han meulumpoe, ya Allah, deungon Nabi kamoe, neupeurumpok, ya Allah, kamoe deungon Nabi kamoe. Beugeutueng kamoe, beugeuturi kamoe uroe kiamat, geupeuleupah kamoe daripada titi siratal mustaqim. Neupeupayong kamoe tatkala cahya mata uroe sijeungkai ateueh ulée kamoe. Watée neutimang amalan keubaikan, beuneutem bi syafaat, beuneupreh kamoe bak titi siratal mustaqim, neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Rahman, bék neupeubuta mata kamoe, ya Allah, neupeuizin, ya Allah, mata kamoe meulihat zat Droeneuh uroe kiamat, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.